Shalom. Hupangidu hami dohot hormat tu sude hita asa denggan ma tapake masker tai saleleng madohoti parmingguonon. Hamuna dongan nahina holongan ni debata pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramuti hita sian akatiki tu tiki, sian ari tu ari. Ibana mabuan luar hita sian sada tahun, jalabongot tu sada tahun nai baru. Ima tutu, masai belgado holong ni rohani debata di ngoluta. Ibana parmudu-mudu hita ganupari. Ibana mengudingi hita sian nasa parmaraan. Di patol has ibana hita tu minggu nai baru, di bonani tahun nai baruon. Nungata bolus tahun 2020 sada. Dada ala gogota dohot ala huasota ubahin boy hita bongot tu tahun nai baruon. Alai debatado nama dungan hita saat tu nataripar hita tu tahun nai baruon. Alani tamado marulop-ulop hita huhut mamuji dohop pasangapon ibana. Niku do madok Jahoba, haporusan jala partanawa batuaku do debataku, marhaposan tu ibana doau. Tamado tabaritahon asiniroha dohot dengan basana tu hita dinasa tahun bolonon. Dilinggomi do hita marhite-hite tangan nanabadiai. Alani tadokma. Betama, ita dapat mabagas habadiaon di Jahoba. Tai dehon jala tolop pembangwarna nabadiai, ay ibana do partano batoan jala hatuaota. Atong tapuji madebatasian nasaroha, songot topik ni minggu sadarion, pasangap madebata, ibana mabahin marhadimahon perbulahammu, dipamahap dohot eme namarmiak, ibana manongos baga-baga tutanoon, matsai doras merlujung hatai, alanii tapuji matuhani, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari dihita sian buku de nomor 500 sada ayat sada 1 tolu.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku dopa akadolok, sia dia do ulaning ro pangrupion tuau, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon, sabing ro pangrupion yang go tuau. Dang tagamon luason na tersulat di tatmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do terdim, say jagaon ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olak nion rodi saleleng nileleng na, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, di bahikodo anak haholongan ni roham tutoro ni patik, asa di palua akan naginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitasan buku Ede nomor 752 ayat 1 dan 2. Patik ni debata dihita di minggu dung tahun dari baruon, ima patik perjolo satu patik pawapaton. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akka namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapa badiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa silomu. Alayang guari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula angku dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat doi bana di hari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradenan nai jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahobar patikmi. Amin. Mari dihitasan buku Ede nomor 70 ayat 4-5.
poti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Nabi Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Naroro hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai na tersosol bagi dohami nuaing alani. Asi maroham dihami ali debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho alani anak hawolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Suruma todi perbadia turuhana mibe. Asa terbaik kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhanguluan na suara suda na pinar bagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para siroha jala perdingkan basa do Jehova, lambat terimas jala parasi roha godang. Dang di bait tuhita hubbar tu akka dosata. Jala dang di baloso tuhita hubbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani amama mida anakna. Asini rohani Jehova diakka namakka bayari ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Mari dihitasian buku de nomor 310 ayat 1 tolu. Hatani debata turpuk di minggu tasadarion imana tersurat di Efesus sada memukasian ayat tolu sahatu 14 tajahama mergati soring. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilit dohita di bagasan ibana adorang seojak do petanoon. Asabadia hita jala suhasurahan dia dopanai di bagasan holong ni roha. Ditodo hiad dohita bahan anakna
merhite-hite Yesus Kristus asa tuibana mangihutton halomoan ni rohana. Sapuji ibana do asin rohana nomor muliai. Na asini asinda tuhita di bagasan nahi naholongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluau ni. Binahen ni mudar nai ima hasesan ni akka pangalausion mangihutton asini rohana na terlobii. Naung buas ni usehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ay di papotohon ibana do tuhita tahini rohana na bunihian mangihutton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Lao pasahutosa di hagogo ni tikina madok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang doho na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan pertaliak kita akan naung tinodonahian marguru tutahini na patulus sasude mangihutton padok ni rohana. Asa terpuji hasangaponna marhite-hite hita akan naung makiripian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli na taringot tu haluau muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahapod do tu hamu tod di perbadia na pinarbaga-bagai. Ibana do patujolo ni arta si teanota bahen haluaon ni nahinokop nai asa terpuji hasangapon nai. Ima sahakna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mari dihitasian buku de nomor 60 ayat 1 tol. Tidakon maha persiautai songon nahina tidakon ni dongata saha persiaun di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai iman na tinungguhan si Maria naga begadia siat tod di parbadia adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau kenar silang na tuat tu manonton na munak mangolu diari patoluhon na manaik tu surga lahudro tu siamun ni bata Jehova amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pe mamunak sogot tu tanaon manghumi halak na mangolu do na mate au porsia jala dong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen dohot dihasisani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging halak dong mate dohot dihangoluan na suara sudah. Amin. Titing Minggu tanggal 2 Januari 2022.
Di paboton tu suderu ni ruas saliling masa pandemi COVID-10 sia. Titing dang pola di jahon sude. Titing parjolo kuota hudulan ni ruas. Di paboton tu sude ruas mamuka sian minggu tanggal sia Januari 2022. Kuota ni hudulan ni ruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja. Saliling pandemi COVID-10 sia di level sadaon. Amplop ucapan syukur Natal. Di paboton tu sude ruas naso pasaton amplop ucapan syukur Natal dope. Asa di pasat marhite parhado sektorna manang ditaruhon tu kantor gereja. Tulu persembahan ibadah Natal keluarga dan ibadah keluarga tahun baru sada Januari 2022 pukul 00 waktu Indonesia Barat. Di paboton tu sude ruas asa tapasat ma pelian Natal keluarga dohot pelian tahun baru keluarga pukul 00 marhite parhalado sektor ta manang tu kantor gereja. Opat celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di paboton tu sude ruas ia celengan Rp1.000 per hari saliling satahun taretong mamuka sian tanggal sada Januari 2020 sada sahat tu 30 sada Desember 2020 sada nunga boy tapasatu parhadal sektor ta manang langsung tu kantor gereja. Lau pamurahon pasaton asa hupangido hami tu di bagasan B tabungat celengani asa holan hepeng nai mata pasat godangna Rp365.000 alai tu akana makilala di pasu-pasu ni tu hatta dingga malobi siani di tapasahat songoni matiting dihita. Kor lansia. Dosa
dehita sian buku de nomor 14 ayat saya ada 2. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigima hatani debata di Minggu Parjolo tahun 2022 tersurat sian Psalmen 147 ayat 12 sahatu ayat 20 songonoma tersurat di sini. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana pato gua karasang ni pagupangamu, ibana mamasu-masu aka anakmu di persitongaanmi. Ibana mabahen marhademahan, arbalohammu. Di pamahap dohot eme namarmia. Ibana manongos baga-bagana tutanoon. Macai doras marlojong hatanei. Ibana na mga lehon abolas songon ibulu ni biru-biru. Disabur do manabur songon sirabun. Ibana maningganghon abolas na martanggo-tanggo. Tung isema manahan congjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabi malala akai. Dipaborhat anginna mabaur akka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob. Akapatikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni anggotu manang ise bangso parbigu. Celadang diboto nasida akka uhumna. Haleluya ido sahatna. Ala odope tadalani Minggu Parjolo di tahun 2022 tamado pasahat tami tuhita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita. Marhite hatani debata di Minggu Parjolo di tahun 2022 dipengot hita asa manoktong pasangap Tuhan debata saleleng ngolutta. Buasa dipengot hita asa manoktong pasangap
jalan Tuhan dewa saleleng nguluta. Macetakas do alasan. Didok di ayat 12 sahatu ayat 10. Puji ma Jehovah ale Jerusalem. Puji ma debata ale Sion. Ai ibana patogu akarasang ni pagupangamu. Ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongaan mi. Adong dua padohan bidok puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Jerusalem dohot Sion ima inganan manang pusat partangyangan mamuka siap partikian Raja Daud sahatu partikian naso terbuang dope bangsui ujui. Jadi istilah Jerusalem pengoton pusat harajaon di partikian Daud, jala Sion ima pusat manang tempat ibadah. Puji ma Jehovah ale Israel, puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma Jehovah ale Sion, paingoton asa saluhut na bangso na pinilit ni debata unang lupa memuji pasangap Tuhani. Alasanna ala ibana patogu akka rasang ni pagupangamu. Di hata Indonesia hidok palang pintu gerbang. Tuhan ini didok patogu palang pintu gerbang. Palang pintu gerbang ima nama jaga harbangan. Nama ngabati unang roh musuh. Jadi Tuhan ini digobarhon songon patogu rasan. Patogu akka palang pintu gerbang. Asa dangadong be ise manang dangadong be naboi mangago bangso na pinilit ni Tuhani. Napaduahon alasan na disosoi dipaingot bangso na pinilit ni asa manok tong mamuji Tuhani ala didok muse nakini ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongaan mi lapatanna. Dang ala ni gogota boi tarpa mudu-mudu hita akaya nakotai. Biru-biru do pitu harangan boi taradoti. Anggo anak kotai sada dua tulu sipata moldo hita mangaradoti. Alanei hatani debata madok Tuhani do namar mudu-mudu i. Tuhat taido nama ngaramoti i. Tuhat taido namar mahani sude diganu partikian. Ala tahapur syai Tuhan ni namar mahani ia nakotei. Nama masu-masu ia nakotei. Namar mudu-mudu ia nakotei. Puji ma Jehovah saleleng ngulum. Dido. Allah Tuhan ni tong mamasu-masu ia nakota. Tapasahat matong tutuhani marhite tang yakta. Asa tong di bagasan pangaramotion ni tuhata saluhut keluargata. Ayat 14 bidok. Ibana mabahen marhade mahan parbalohammu. Di pamahap dohot
eme na marmiak. Ia memberikan kesejahteraan ke daerahmu dan mengenyangkan engkau. Tuhan teido marhite ragam pasu-pasuna manarihon sude nguluton. Tuhan teido marhite ragam pasu-pasu na pinasahatna marhite ragam na taulei boi dipatuk sude narikot di nguluton. Gabe sikop tahilala nak pesipata adong nahurang alai to tongdo tahapor syai di pasikop Tuhanido saluhutna. Allah sudah dengan basani Tuhanido tamahi tamadok moliate tu Tuhani. Tamahi tamamuji pasangap goar ni Tuhani. Ido alasan nama cetak kas di hatahon parpesalmeni asa mamuka tahun 2022 sudah ruas ni HKBP Resort Cipayung Cilangkap namar minggu di Garejondo hot na berminggu beribadah di Bagastabe asa manok tong hita mamuji pasangap goar ni debata marningot dengan nibasana marmudu-mudu sude keluargata sude iana kota sude bangsota di bagasan huasoni Tuhanido saluhut natinopane dangadong nanggosoti pe ala ni hagogot tahita jolma holan ala huaso ni Tuhanido saluhutna. Bui tajahai mulai ayat 16 sahatu ayat 10 walu. Ibana mangalehon abolas. Disabur hodo nabur songon sirabun. Ayat 17 ibana maninggakon abolasna martanggo-tanggo. Tung isema manahan jongjong. Maradopon ngalina. Ayat 10 lalu ibana manogu hatana gabe malala akai dipaborhat anggina mabaor ma akai. Jadi sude namasa di Portibion sude namasa akan hatabutoi di bagasan huaso ni Tuhanido. Tangadong namasa na adong di Portibion so pamotoan ni Tuhani. Masa abolas, masa angin puting beliung, lalo doho gunung berapi, saluhut nesian pamotoan ni Tuhanido. Nangolu ni hita jolma pe tong dosa guru ni Tuhani. Ikut tahapur syai doi. Suku-sukun wang dihita buhado bahenota. Asa tung pe masa ragamnya kana masa di Portibion. Molotung pe masa ragamnya kana masa taida. Bui hita tok tong unang lupa. Pasahaton nguluta tarlu mobi mamuji pasangap goar ni Tuhata. Naung somal molo ditiki tarpasu-pasu do nguluta. Molo ditiki marhahi pasad do nguluta. Molo ditiki denggad do nguluta. Somal do hita jala ingot do hita madok moliate tu Tuhani. Itu biasa-biasa saja. Alaina paling luar biasa. Moloboi hita ditiki marsahit hita. Itiki godang na hurang di ngoluta. Godang parukilota. Godang hamaulota. Tong hita marsi hohot. Marsi gatung tutuhani di hapor syaun. Jala manok tong hita jala girgir hita madok moliate mamuji pasangap Tuhani. Idona luar biasa. Lapatan na bohado hita di situasi sesulit apapun.
di permasalahan apapun, dalam penderitaan apapun, kita tetap mendekatkan hidup kepada Tuhan dan menyerahkan hidup, bahkan tak lupa mengucap syukur, memegahkan Tuhan dan memuliakan Tuhan sepanjang hidup kita. Ido secara spesifik panidangion panurirang Habakuk. Didok di Habakuk 3 ayat 10 sahat tu saplalu songonon didok di Hata Indonesia. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun, kata Nabi Habakuk, aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan. Aku akan beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Walaupun terbatas stok perbekalan dalam hidup ini, walaupun sangat menipis keadaan perekonomian kita, tetap bersyukur, tetap memuliakan Tuhan. Ini pesan firman Tuhan awal tahun 2022. Mungkinkah kita dapat hidup seperti yang dipesankan firman Tuhan itu? Katakan, amin. Tuhan menguatkan aku. Boy tapake sude hamaolan di parngoluanon. Boy tapake sude hasusaan natabulusi. Gabedalan pasol hoton diri. Gabedalan patuguhon haporsyokta. Lambar si gatung tutuhan Yesus si paluai. Amen. Anggo hamaoloni doho ragam nahurang di parnguluan non jabarta namanya kamanginang. Marsorin-sorin namanya ro di parnguluta. Molo tarimang-rimangi sejarah parnguluta saat hita tu Jakarton. Dangadong isepe hita nama dok. Jalanku semulus jalan tol, ndak pernah ada. Pasti ada kerikil-kerikil. Adong do dalan ni namaol tabulus. Adong galubang namacay balgasi tutu tadopi. Adong parukilan nama ban susah pikirata. Maragam tak adopi di tahun nang salpo. Alay marhite asini rohani Tuhatta. Boy di paloa sita sahat tu tahun 2020 don. Dang ala hagogota, dang ala ni pikirata. Olan ala asi do holong ni rohani Tuhatta sapindo. Ala ni tamado hita madok moliate mamuji pasangap goar ni Tuhan ni. Di tahun 1980-an Amo kamang inang mungkin adong nah hea mabege hea macaha adong sadahuta di India namargoar Allahabad satu desa daerah pertanian. Terberita huton tahun 80-an ala penghasil terong, sayuran terong terbaik di dunia. Jala sudah petani di huton terkenal jadi pengekspor
sayuran terong tu mancanegara. Luar biasa. Desa Nametmet, daerah pertanian, bui tarbarita. Jala hasil pertanian nasida, Cangholan dikenal di India, tarbarita di India, alai dohot tu mancanegara. Luar biasa. Urian itu hatta, dang namadok, dang adong tantangan nasida. Selaku petani, meragam tantangan. Khususnya moloro musim dingin, musim salju. Alai nunga berpengalaman nasida, molo neng ro nama tokin nai musim dingin, musim salju. Sudah pucu ni terongi, dakkan ni terongi, akan nong marmutik pe, manang nong adong de parbuena ikut diguting. Dang boy paso buon, wajib dipotong dan dibuang. Mereka sudah pengalaman itu teknik pertanian di Allahabad, satu desa di India. Igo tapi doi, nakpe ngatar adong mutik di dakkanai, di ratingnai, wajib dipotong. Ala tokin nairo musim salju. Alamolo di pasop bui, alamolo di pasop bui, busuk do. Busuk. Alai molo di gotap dei, sude, ya, dakarating nanaing marparbue, manang nang marparbue, dung musim semian non, salpu musim dingin, martubur do muse, mardakai. Sianima muse roa kaparbuena. Itu satu teknik di daerah yang memiliki dua musim. Ima di huta Allahabad di India. Urian itu hatta boido tarefleksihon parngolutta songon suan-suanan sayuran terongi. Boido marsak hita, tarilu hita, madele hita, ala sirang, sian natahaholongi ala ni COVID. Maragam ruas, mamolus sitonon ala ni COVID, dampak negatif dari COVID-19. Alai iko porsea dohita, ikon marpakirimon nama ngulu dohita, nakpe habot rohata, nakpe marsak kita sirang, sian akan nataholongi, sian sita sian nakaruas ni huriat tanah burjui. Di lehon Tuhani do muse pangapulion, naso tatagam tutik kinaneng ro, na sangat luar biasa. Songon terongi dung habis musim dingin ni, musim salji martubur akka, tunas baru. Jala menghasilkan buah berlipat ganda. Ikut songon nido pakiri mota unang cepet, ikon do manatap tujolo. Iti kita bolus hamaoloni, tabolus lungun ni rohai, tabolus arsa ni rohai, mapakirimon dohita dibalik nama sai. Adong do silas ni roha, naeng di paadar Tuhan di tonga-tonga keluarga ta. Iben na si pata au molohu bolus komplek TNI. Saya dong do renungan yau. Di piga-piga komplek TNI
adong do tertulis alalele kami siatar mulai siatar lewat hita laut Tano Jawa adong ma komplek 112 adong do si patah tumbuh hilang berganti. Di piga-piga komplek TNI itu selalu ada. Bisakah kita merenungkan di saat kita kehilangan orang-orang yang kita kasihi, bahwa sepeninggalan orang yang kita kasihi itu akan tumbuh generasi-generasi yang menyukakan hati kita. Amin. Padao malungun di rohami amang inang. Unang lalap ho dirahuti habot ni rohai. Tuhan akan menumbuhkan generasi yang menyukakan hati kita, yang membanggakan keluarga yang ditinggalkan oleh orang-orang yang kita kasihi itu. Jangan terus terpaku, terikat dengan duka cita yang berlama-lama, yang berlarut-larut. Molo diberek kita, molo diberek ko amang inang akayanak komi, dang songon na di rohami dope. Unang lupa ho manang yakon. Parbueni tang yak tay, parbueni tang yangmu, dang ikosonari berengommu takas parbuena tonggi. Boido dung salpu tabereng akapartikian sinuaeng. Songon terong nong dipotongi habis partikian nangali, habis partikian musim salju martubur bagak ne baru tunas-tunas yang menghasilkan. Iko songon ima hapor siota molo masa hal-hal yang membuat kita susah, membuat kita marsak, madele, lungun, ikon adong do pakirimon, songon jamita di ujung tahun ini. Ada rancangan Allah yang indah. Rancangan Allah itu adalah rancangan sukacita. Bukan rancangan mencelakakan, tapi rancangan yang indah. Tapi yang indah yang dijanjikan oleh firman Tuhan itu belum tentu sekarang. Mungkin besok, mungkin bulan berikut, atau tahun depan. Oleh janji firman Tuhan itulah membuat kita jangan putus harapan. Jangan sekali-sekali ada penyesalan di dalam hidup kita. Bahkan jangan sekali-sekali ada perasaan menyalahkan Tuhan dalam hidup kita. Sebab Tuhan tidak pernah mereka-rekakan hal yang tidak baik, apalagi yang mencelakakan kehidupan kita. Tapi firman Tuhan, Dia akan merancangkan yang baik, yang indah pada waktunya. Di sude partikian nanilehon ni Tuhan nima manang aha pe namasa las ni roha arsa pe naing mahita tok tong pasol hoto diri naing mahita tok tong gir-gir mamuji pasangap gor ni Tuhata. Amin martang yang mahita. Moliate ma ale Tuhan Jehovah dipakulingi hatam hami asa manok tong mamuji pasangap goarmu diganup partikian manang ahape namasa las niroha nang arsa pe tok tong hami marsigatung di ngolu hapor sian tuho. Ale Tuhan Jehovah sai manupak maho di saluhut parnguluon ruas dohok parhalado ni huriamon. Ale Tuhan Jehovah sai ho mama bahen majadi sude nani ula
Sude nasi nakapan ruas doho parhalado ni huriamon. Di bagasan Kristus Yesus mangido mangele hami tuho. Amen. Marede mahita huhut tapasahat peleta. Yesus, di
dongan dunga tabege hatani debata sadarion dunga takas di patuduhon tuhita huasona dohot holong ni rohana ai ibana patobu akarasang-rasang ni pargupangamu ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongaan mi alani puji ma ibana Debatado hagogo oku dohot hatua oku. Ibana mabain hademahon parbalohaku. Ibana pamahapau dohot menamarmiak. halak nama muji debata sei hehe dorohana patupakka na muli di ngoluna siganu pari jalagabe pasu-pasu do ngoluna tu donganna Nunga huboto jala hujalo akan adenggan sian debata. Alani hehe maau patupahon na umuli tu saluhu dongaku. Asagabe pasu-pasu wau di dongaku. patupa may saluhut na di ngolum ay akan nang manada debata doho pabahenan na gabe pasu-pasu mangoluna tu saluhut na ale debata amanamina di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggat dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tu ho. Sejalo may gabe huap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pelean nompat di bulhon harazommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia makuarmo, say ro maharajamu, say sap malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami saderion hanguluan siap hari, say sama dosa nami sopan desa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangucunan, palua mahami siam pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutod di munabe. Sude parhala doni huriah KBP Resort Cipayung Cilangkap. Pasahaton tuhita saluhutna. Selamat tahun baru madihita. Horas madihita saluhutna.